أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N terinkandano, o da hakuɲi, o da hakanta. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kuɲinen dangiyen palle, o di du saga katta Alla yi. O di du saga katta Alla yi. Alla be subhanahu wa ta'ala, a gido taga na layidu ŋuto di naxa ŋa nanti, sere su ga du waxati a nan danŋa kota mangi sage kati ke Alla yi. Kalle ni layidu ayi hadamarenme da Alla naxa ŋa subhanahu wa ta'ala, adama mi barariye ŋa a lanti balla dege. O da Alla tiga, alhamdulillahi ala kulli hali. Alhamdulillahi ala kulli hali. Alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultanihi. Alhamdulillahi allazi la yuhmadu ala makruhin siwahu, ken na Alla bane. Kemene kebe ganti tigene tana kamma, ken na Alla subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Kalle kebe o ga bara ŋa, fi xase an den terinkandano fi kurumba fe. A ga na siga ŋa kota be. An ken fi kurumba. O yi duwa ŋa bonnu be ni giɲa ke waxati ya. O mi ta kita na bugu na sababu ɲa. Sahambalaxu, luzurani, keɲani. O yampe maxa murni jaman su maxa ke ŋa, alhamdulillah, o da Alla tiga. O yi duwa ŋa, o ma fatiye ŋa hajan tanjigora. Alhaji Sufiyan Darame, Alla ga na nema, a wuya lemma Bamako. O ma, a do mama. Kome su ga do an da ŋa xati ɲani. Waxati ke timme, serte xanne ɲani. Alla ga na nema ɲaŋa da. O yi duwa ŋo gida ɲi wonda ŋa, a de to Hawa Gasamma. A fatiye ŋa, o yi duwa ŋa Gusela do Leya Suda ŋa, o yi duwa ŋa Sitindamma mumanda ŋa. O yi duwa ŋa Jomboxo mumanda ŋa. Alla ga na nema ɲaŋi da ŋa. O yi duwa ŋo gida ɲi gon fatiye ŋa Seyden Pamara. Seydun Pamara Jabbira, o gira ɲugon patiye ŋa, o duwa ŋa da ŋa, o su kisima bane, o su faba bane. Allahu akbar. Duna ni ke bane, hadama ga na biri an kallaya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yonkinten cuni kalle ke temmeya. Kalle xaraxan xaxace. A su ni ke temmeya. Kalle ni wajibi ɲa. Alhamdulillah, o da Alla tiga. O yi duwa ŋa waxi yaxaren da ŋa Fulemata Jawara Bamako. O renmen patiye ŋa Jimme Jawara dena lamane. Lentugune bucce. A waxati ɲalli. Kome su ga do an da ŋa xati ɲani. O yi duwa ŋa Jawaran kundan kon damanda ŋa. O yi duwa ŋa Ɲoro damanda ŋa. O yi duwa ŋa Bomoko damanda ŋa. O duwa ŋa xabilan cu da ŋa. O duwa ŋa siti mumanda ŋa. O duwa ŋa musulmen cu da ŋa. Kara furu ko Alla ga ni nema, ni xabura ni noro. I giro sama ke da arna nondi, o di ga tele ke fi kebe arna nondi. Keremme be o geda toxon ko sasa, leminan bucce 20 do sino kereki. A yexi ya xasu tumu ɲa fay ke, a bane a ni mamaxa. Allahu akbar, la jarabiyen pay. O geda do ku bonnano ko, o suwan xasa ke xay. Ilayi ɲana remme, ilayi ɲana kisire. Alhamdulillah, tige ŋa Alla da wahidu. Duna ni ke bane ay. Kallun kallu ɲani mey de, n terinkandano. Kallun nan daga mun tamme. Kallun nan cunon tamme, alhamdulillah. Alla ga na nema ɲaŋi da ŋa. Alla ga na xabura min noro. Alla ga na yanti ma. I gedo sama ke barna nondi. O di ga tele kefi kebe, an na nondi, Alla ga no ku meni surondini o kota ndugu konŋa na do terinkandana. Alla ga na be su surondini kota ke di. Kalle ni ferdeli ɲa, kalle ni wajibi ɲa hadamarenme kamma. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Xoron keni ke kota yi. Alla to nan keni ke Alla yi ke kota danŋa. Ke kota bane da o nan ken Alla yi de. Kota ke be suguncugo, a su ga jotini, a su ga hammini, nuxuntu xoro, i gi fati, i nuxuntaxunŋa, i ga wurunu remundi sumpun kacce nga yerene bakke ga nte tunu nanti fo be giya. Kota xoren payi. Allahu akbaru. Ɲanga manxaten kotan payi. Soron ga jingi jangana me kamma, i na daga karanŋa teyenŋa, i na daga nogenŋa, yinkollo nga yanxana. Nan bogu kammunŋa na ɲanxa, a nan danŋa xo minnano ɲa na ɲaxa minnano fe kota ke xote nda jote nda hammindanŋa. Xoron keni ke kota da. Alla di ke kota maxan kuto de. A diga moda xa, a do gongo. Hujjanti sere su maxa ngarni siga Alla jonŋa, anga tini mi fare worde, mi gongonde mugude, mi Qur'ane mugude, mi Muhammadu mugude, mi hadise mugude, mi wajunda mugu. Hujjanti sere maxa. Hujjanto maxa de. Allahu subhanahu wa ta'ala, Qur'anu sikki ya na geri yanqando kamma. Seli Qur'ane bane ngi daga, o yaxe ngante a gi sankoy Qur'anu ku fili o yaxo. Alla fare ni Qur'ane ya yi. Qur'ane be ga tere ni ɲiɲen kamma, keni Muhammadu ya yi. Qur'ane be o ga xaranŋa, keni Qur'ane ke ya yi. A ga sefene, Qur'ane be ga sefene, keni Qur'ane be o ga xaranŋa. Alla di ɲiɲe ke taga geri tege foni be wara kamma, kun xani Qur'ane ya yi wo, nti kun xani kawa fiya yi. Alla tege foni ɲani. I na Alla ɲamere ɲa noxonŋa. A to na giri xoron payi. O na ɲogomon payi geri ɲogomen taga moxo be. O na fanŋen payi a ga boyino wure moxo be. O na geji payi a ga boyini ɲiɲen kamma moxo be. O na kammun payi. Tonten ta wure. Balla ben ta wure. Xoron ke nan lay de. Nterin kandana. Ke kota dina de bantande dina. Alla mo taga na li duna nanti daga me o da duna wo. Muku, a ri ke laba do daga wo. A ti duna ni goli ɲanka ɲa tugadin kanni yawmal qiyama. Xoron golli duna yi. An ga na goli ɲa duna yi. Xumene i ke Alla i nan tuga. Duna ni goli ɲanka ɲa tugadin kanni lahara. Duna ni goli ɲanka ɲa tugadin kanni lahara. A do dema, o na maxa daga hujja sigindi ke Alla yawmal qiyama. A di xeyfaru ɲanxandi, a di sefe foni ɲanxandi. A wuse ke. Hujjanto maxa, yawmal qiyama o ga tinin kama mi fare wurdi. Sere mero yi ayi. O da su wori. Kalle li mawtu. Kalle xore ɲani, kalle ga da hadama kita. A soxen pani kalle ya yi. Fofo sundi kalle falle. Har sa o duwanŋa. Jawara yaxare. O yi duwanŋa nda. O remme ke. An na ta, اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. رواه الترمذي وصححه الألباني في سلسلة الصحيحة. Abi Hurairata, sahaba xore ɲani, Alla ga na yanpa maxa, o do ma maxan kuton kono, a yi ke fini ahlu suffa. Yugu be ni geri naburen toxo du falle, ni mani toxo, ni fabani toxo, ni fofosu toxo, na ɲa do Alla faren batte ŋa na dina ke na gaja. I ta duru sase du boto dagerun du boto i di dulu xoro muɲu. I ni gidu ɲa sitini noxo ŋa kundo kunta bana. Ken ɲa ndi ti hadisa laga na ta Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti muminin ke la jarabiye, balawun ke, a yi do muminin batten ŋa, a ya naburen ŋa, a ya lemmen ŋa. An do ku balawu ɲa ni do me janguro ni de. Musiba ni. Ken balawu ni be ni ga dan batten ŋa, ken ni junubu xafiri ya an da ŋa. Ma kallen galle ga ŋa kota be. Alla banten na daga kakalla yi, yangon ta ŋa, junubun ta ŋa. Na sababu ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, a gidi ɲa ŋa manxate be yan xandan kama duna, balawu ni be ni gedan kita duna, musiba ni be ni gedan kita duna. An ko maxun timmene kan moxo, Alla ge man la jarabi. An ko maxun timmene kan moxo, Alla ge man ge ata. An ko maxun timmene kan moxo, Alla ge man xence. A man xenca naburen ŋa, a man xenca lemmen ŋa, a man xenca ncahan ŋa, a man xenca ŋuya lemmo ŋa. Fofo galli ŋa ɲonki ke da ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Nterin kandano, a no xencene kuɲayi, no gata, no fayi. Yalo geti muminin no tonŋu ɲa di ba. Mumina ko ke tonŋu ɲa, o geti la ilaha illallah. Kalimatu la ilaha illallah, la idu ɲa no dalla naxa. Tawhidu ndigan xanne ke be o giri ko, Allah subhanahu wa ta'ala, a no gatana ke ɲa yi, a no xencene ke ɲa yi, duna xadi goli ɲan ka ɲa ni. O meri nan to na li daga me wutu duna. Daru amalin, dunya daru amalin wal jaza'u fil akhirah. O ga na daga la ala ni Allah no tuga. O tiya, o ku tiya, o ga ke goli ɲan ka be ya, o nan xosu tuge no ɲa. Muku, o da Allah mi gomu ken kamma. A to da ŋa mane, lahum ma yasha'un, ken ɲa na mine, ken ɲa na aljanna, ke be ga liŋa hada ŋa, ken ɲa na aljanna. O ti ke be ga liŋo da ma ga ɲa duna, o na ɲi lono jannatul firdausi. Xari fayi de, xoro na xenci. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahaba ni yere famu de. Fahaman daqiqan, amiqan, i golli yere da ŋa, i bara duna yi, i da alqiyama. I dangi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza arada Allahu bi abdihi al-khayra, ajjala lahu al-uquba fi dunya, wa iza arada Allahu bi abdihi sharra, amsaka anhu bi zambihi, hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah. Rawahu Tirmidhi wal Albani fi silsilati sahiha. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ti Allah ga na xeere xonu tu kome be ya, ɲanga manxate ke, a ni junubunu ku baka ŋa duna, an di ti tele alqiyama. Allah ga na komo be xonu, a ni la jarabi ku ɲaana ŋa duna, a nan cunondini duna ya, a nan jangirandi duna, a nan lemun la jarabi, a nan ɲime la jarabi, a nan pitina lemun ŋa, a nan lemun cara, an ti fosire walla. A nan lemun cara, an tan cogo kitti maxa. A nan lemun cara, an ga mulla i na ɲa moxo be, kunti ɲaana kundun ŋa, la jarabi ɲa. Kome buraxu fe abada. Kome na fo wori remmen ŋa, a ga nti liŋanda, ken peti kome buraxu. Ken peti nanti Allah nta mulla. Ken peti nanti Allah mandoro. Ay medi manne ko. Fa amma al-insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma iza mabtalahu fa qaddara alayhi rizqahu, fa yaqulu rabbi ahanan. Allah feti ken ŋa. Allah na xeeri ɲa kome da, ken peti kome nanti keni dorontaxu ayi. Allah bange na kiɲa ŋa. Allah na la jarabi ɲa n xannan kama, ken peti roxoye. Allah ga na kome ku, a dan jarabiya wo. A ga na kome kuna, kuma, a dan jaraya. Xari yere famu de. Allah ga na xeeri kini a ŋa, a dan jarabiya. Allah ga na n kuma, a dan jara dan cendal. Sahaba ni ndi ke famu. Allah faren di tonŋo ke ya, i di ke famu, i di dina ke famu, i di duna famu, i bara duna yi, i kuti duna yi. Yugo yugo ɲa Bagdadi. Allah di remu sikki ya kini. Yugo ke Allah n batana, Allah n kannana. Naabure ɲa maxa, a yi surono sorondaŋa. A ke naabure ni mere foni ɲa, ɲogomo, nani, tamiso, kundi me. Alla di ke ɲa liŋe. A do remu ku fede, i fede gunneŋa. Ɲogo ngallu ŋono, na ngallu ŋono. Kota su nani ku do ɲogomo ku xati, a xaminiya, a ti di layidu ɲa wuta Alla daŋa, i nti gagana. Lemmu nari na setu fonin citi. Korinte su ga debe noxoŋa kota su, i na digi su xatin kini. Saxan ni koye su i gunneŋa, a na daga a na naabure gaga, a ga na naabure gaga, a ni Musa xanbege, kutte a na yile saxan noxoŋa, a ga na likitiŋana be wori, a ga na fetunte be wori, a na sembaŋa, a na foran kitte, a na tan xana ke ɲa jaguni ne. A na du dema ke. Soron dangi de. Alla di naaburen kiniya. Wallahi, i di naabure ke biro noxo. Soron dangi, Alla di naaburen kiniya. I di tu, nanta Alla di jaribiya. Wallahi. Alla di fitina ti naabure ke ya. Soro ku segi, i haqqo ŋa naabure ke ya. Yali ke kome, a suro a ba mami suro, xa da Alla jarabiyen terinka. Kota yugo leɲugu xoren daga, a do ɲogomon daga gede laxe ŋa, ga daga nan digi tele ɲogomo minindi. A di goliɲaŋano, goliɲaŋano filli, kappa leɲugu xoren ŋa, leɲugo ndo goliɲaŋana bane, gaye ɲampeni tanga ɲogomongu gobo, yanka gede noxo bane su xannen xose. La jarabiyen panan pay. Diren cigi. I ga ra kono da ay sallini jamando wuyeni ne. A gi salamu ŋa ra ti, "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna." Yala kun calli ba? I ti ay ke ando soxola te xari sali jungu do fil hanan calli. Ke feti foya ga sere soxolana. Ke ni laydu a yo da Alla na xana. Lemmen kota ɲali, ngoli ɲaŋanan kota ɲali. A ɲeme, nke me taxunu ngin kota ɲali, ko a xana kota ɲali. Xa sali jere ga hanan calli. Soro be ni geri, nalli kallen kiɲande, a di ke a jabiya. A su di sali jungutu yugu naxati sali. I geri salamu ŋa ra. A ti hayya bina xoron daga. On daga kati jinaza ŋa. O ni wanka, o ni suturu. A ga tele kebe debe mumaŋo. Sure nda ŋa be suwotu. I di i ke fey. I di furu ŋa ke salliya, i di furu. A ti jamanda ŋa yampi maxa be su nan ta xinde di ka. Soronti ke da ba ke geri kanga geri fonne ta xa ta xa daga. Fofo miɲa. A ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Alla ti gana balawu ɲankando kama o na kiya ko. A ti kuni komo ay, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. A ti nti mulla rahma ke ni firi. I nti mulla i ga fo kono, i ga ɲaana Alla da komo bure, Alla suri ke da ŋa, Alla mi fo bure ɲaŋiya. Manni ndi ke kita sasa, fofo mi kita. Soron duwa da ŋa ya Aba Abdallahi. Allahu akbar. Leɲugu fanan kalle, a biti kebunden kota leɲugu fillande, setu fo ŋa gira kama nan xonu. A ga xonu xannen xose a ga fati. A ti a kota ɲali. A ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. A di du saga katta lay. Lemmen daga xatti ɲa taxa daga kille ŋa garini. Ke kalle di ke kasara di kita. A di du saga katta lay. A mi fofo ko. A ti Alla siri da ŋa arsa. I na la ti gana. Harsa Alla geri nema kebe ɲiŋi ke da ŋa. A ma ɲa kome da ŋa ɲiŋe ke kamma. Xari xisanteni. Leɲugu sikkande, ay me do ken nangiri, saxa nga yi debe ŋa kota be, i ga tele nani be gaga di gol ɲaŋanu nan daga. I geri nani gaga, a toxo tini remmen da daga sigido fulane bata a na xalisi ŋine, daga sigido fulane bata a na xalisi ŋine, daga sigido fulane bata a na xalisi ŋine. Remmen toxo ke ɲa ma ga tele wore, gol ɲaŋano ŋa gajaŋa. A ke ŋi sigido yugo bata a ga xalisi ŋine, loboni ŋi maxa. Bane ke lobon daga wara remme ŋa na yimme ɲerendi. Diren cigi saxan noxon. A di fulane remmen keri, a di fulane remmen keri. Xata a ɲani, xata a ɲani, a ni diya ɲa tugana. E gi jofe a ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ke yampa maxa. Alla kite ɲa. A ke ɲi fe. E nterin kandano soro ɲandango kani. Alla geri la jarabiye ɲankandi kama. Xissani ko xara ŋa manani manni. O na darsu wutu xissani ku noxon. Remme kuti baka yonki de. Remme na liŋa nda. Xa lemme ke na liŋa Alla da nan xota nke ɲimme. Alla xa a yan xa mulla nan xoto. Nan xota ɲimme ke ɲa na geri la jarabiye ke yanqandan kamma, i nan gata, i nan xenke. Aljanna yugo a na maxa, ke aljanna lanti kitana abada, golle lantan kiɲana no ŋa. Sume fe, salle fe, fofo fe, wuyi be ga maxa, a la i ɲaana wuyi ke, an ga na su ɲa goli ɲaana, lanti ke daraja kitana. A ni manne ɲaana, a lemme ke be ga na ɲonkin temere ŋa. Kellen baane be ga an da la naxa ŋa. An ɲaxali nan ta yexi, a wa an kallo xaren pay, ŋi taxunu ŋi kisimorun duku. Alla na xo sa kutu killen ŋa. Allahu akbaru, a da an gata, a da an xenke. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Maxa fo ko de, an na du saga katalla. إنا لله وإنا إليه راجعون. Alla ga ra kuma be xono, a na Alla jarabini, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Xefaru ɲa liŋa Alla da ŋa komo suru. Annabi ɲimmu ɲa liŋa Alla da komo suru. Alla di la jarabiyen po xore ɲa xali kam. Ayuba as-Sabiru, Alla di jake Qur'ane noxo ŋa. A ti n di ɲi komo sire, n di ɲi komo seberinte, xuron ceberi de, واستعينوا بالصبر والصلاة. Alla di kiya ko, واستعينوا. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر. Alla do gangu, o be ni geti muminin noyi. Limanan ka xo ken ti timmene de. I nti limanan ka xo ke tunu de. I lanti sako limanan ka xo ke de. Mo ga ni du de mati bire ke i me jatini seberiye ɲa. Aljanna ga seberiye ɲa ni kinna ŋa. Ko te be ga bire ke noxo ŋa. Sere su ge mi seberi, Alla nti duna dun kute ke daga min bagandini. Xa an ga na muɲi, an ga na seberi, bire ke an ŋo tunu nanti fundo falanda ɲaana. Xa fo ɲaani. Waxati ne an tanu, an gira deberi ɲiɲe ke kamma. Ami ke su baga waxi yugo, ami ke su baga waxi yaxare. O ga kebe suwa, ami ke su baga de. Ami ke su baga. دار فناء لا بقاء له. دار طرأ لا دار فرح. دار حزن ودار هم ودار غم ودار السجون ودار الأمراض والأسقام والعلل. الله أكبر. والمشاكل. Duna maxan kuton pay. Sunon kani ɲaani, boton xasan kani ɲaani, diminnan kani ɲaani, toxun kani ɲaani, roxo maxantan kani ɲaani. An na suro i nta tunanda kani ɲaani. An dan curoye i nan loxo. An dan kuyi xore i nan loxo. An dan ɲurumande i nan loxo. An dan tonŋu i nan ɲa gare. Ken ka ɲaani dunayi. Xoron bara dunayi, xoron kutu dunayi. Soro ɲando sama ke duna noxon ŋa. Xa wallahi, salafu salu ni xisani ko xaran manani mani. O sunan xawa darsu wuta noxon. Lenyugu sikki la jarabiyen di yugon kita. Annabi ɲimmen xa dango kane, remu 14, remu 14 keni yugo ɲa, lenyaxarin bane 14. Ayuba Sabiru, Alla da a suregeya, na la jarabi na naburen baga maxa, fillo, na janguron jambe sikko, na soron barande naxato, na bagandi deben noxon ŋa korogo, na wara deben pan. E koni bire ke noxon ŋa sasa ke laga ɲaana ŋa. Hari faya de, hagiri sere be wori ke su geri kita. Ke ɲa annabi ɲimmu ɲa. Alla komo sigandun to. Ximi fo ko i seberi. Annabi la Yusuf alayhi salatu wassalam a gere koson noxon ŋa. A da laxaro xase kata lati Rabbi. A tin kama. Yaxaru kude, an ga nin korosi, an ga nin kangiya. Na maxa fitine di baten ŋa. Ɲonki ke na maxa mile di baten ŋa. I geri ke farampore do ke gomuye be wori ŋa. I gi fitine di baten ŋa. Nka manin de mati seberuwa. Tuwanu nti seberu ni seberu ni fille. Ke ɲa ni n terin kandano. Alla me fo taga ga xo kalle. Xoroncuro. Xoroncuro yi sado kalle gari. Bire ke waxati yani ta. Xorono golluncuro ni la jarabu ko dun doneya. Allah subhanahu wa ta'ala ni kome taga na liti duna. Nan tan nan bire, an nan kara la jarabiye ga man kita ayi. Alla ni ke ɲa. A to na li goliɲan kaɲani, on goliɲa duna. Tugadini minne, tugadin kine yomal qiyama. Corona fayi. Corona fayi. Ono gollun curondi, ona ke kalle simma de, ke kalle rini. Ke kalle ni banta beli ɲayi xisa. Yugo yugo ɲa Basura. A ɲi yigandi soreneya. Lenyugu sikki yani maxa. Yaxe ke fati na do do muku toxo. A di remun curogo a ga yigandi sorone. Ma ga na yigandi solene ko ke ga xorono, na bure ŋorono. A yiganden corono noxudu xullaxu ŋa. Be su wori noxo be. Lenyugu xorengi xoro, setane taxu, a haqilun ŋa nali wasawisi lo yin kolla noxon ŋa, Alla an paba jambanaw, Alla waxini jambanaw. A daga ti faben danŋa ni ke haqqe mogu na bure ŋa na kiniya. E ke du wutu. Faben to ngolli do me a ɲani po xore ŋa. Nga ntono kota bandan xona ta ayi. Fabe ni naburen taxanden kine, taxanden bane toxa maxa. Lemme ke lunŋe ndanŋa. A na maxa ti i da haqqe monondi naburen taxandi fillo. Lenyugu ku filli ti fabe ndanŋa, baba, an xa geri taxanden kini fulane bane, a ti ayi. A ti ngeri kebe toxo bere ke wo ngolli. A ken ni fo xore ɲa. A ga na sura banŋe, a wo xa suro su banŋe. Fo tugune ke ti fulane ŋa ni ndo ŋa ni nta bana de. A ti fulane nti hinne nol de. A ti nde fulane sara ŋutu. Xadi wara ke. A ya jikkunta kora kono remunda. A daga di manne ɲa. A di noqu muru noqu be ga koyini fabe ke noqu ŋa. Na faben toxo ŋutu na re xo faben core noqu ŋa moxo be. Na noqu ŋuɲi keta a yi mulla faben kiliyani soro be ni ga rini i na lono ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. An ga niyen ŋi ma ɲa Allah ntande mana. An paba dan cara dan xorondi, an ma tugati fo foy ma jambe. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. An maxa suro kata an paba yi, an ta ŋa an paba jambana, an paba kamanŋe kammun ŋa, ken ŋa na Allah yi, Jabbaru Wahidu, an ta xenxene. A di wina ɲaxo be ɲa nan corogo gelan bucce manga xorono. An ta ŋa an paba jambana la dugune. A toxo ke ɲa seren torono be su teŋene faben banŋe. A di moxon danben cuɲa soronti teŋene, teŋene xalisu kasara lo. Faben noxu ke kuni. Fafo faben di kallen di kita faben pati. A ri xene xoxono ŋa a di noxu ke a ri xoxono cu xatabaka. Ay message noxu ke. A gedi yade be ɲa haqqe ke a xoxono ku haqqe ŋa. A di noxu ke ŋuɲi keta. Ay taxuna laqqe ŋa. Soro ŋa na wori sere suntorono. Fulane soro noxu ɲa fasu dange. Allah subhanahu wa ta'ala gajaŋe a killen gebe ɲande. Sere sunta Allah gajaŋen xenpantu, a sorda sen xanta haqqetu. Sere suntorona a noxu, a taxu a simme a ti yalin xoxono ndin debere yaba, xoxono ndin korte yaba. Xoxono ncanxi bogu maxa deben noxon. I daga do dunaye, i jenje. Alisimi, janguro li a ri royi. Yaqenti da kota yugo, a ti fulane, a ti namu. A ti n geda an xibare ke korosi moxo be, an ŋa mi giri nan daga an xoxono kuwa muru. Nali, nali haqqen kiniya. A ti fo wori nan kita. A ta legeru ŋa nke ɲoku ŋutu ŋu telle. A ti ndi kuyi wori. Kuyi ke fetanda xeeri ya di. N dagi n taxa lemman banŋe a di kuyi ke ko mamen da ŋa di faccerinda. Kuyi ke ni kuyi bure ɲa di a ti giran na fo deben. Yaxarin cire a di kine ŋara kille. A bogu na duna raga ay tirindindini maga tele wore xoxone ŋa. A daga ro ka debe yugo yi ay gedi jabini. Banen daga gede yugo yi ay goliɲana monso ŋa xu ŋa yugo maxa. A di xoxono nene a diri. A di geri a ti haqqen payi. Sasa i ke ke naburen boni maxa. Xa i faba sore noxun payi na ŋuɲi kurumbayi. I na gollen deberi ke jangire. Xoxono ku fili nalli. I ga deburu jene fonne, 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 fonne. Mamata amu ke ga sageni moxon. A gedi wande haqqen cage Allah di saha kine. A xari, a di haqqile kita tubi katalla nali yampe maxa muro xoxono maxa naburen cagi moxon. Jambe maɲa de n terin kandano. Jambe maɲa de. An da ŋaxini naxa jambe maɲa. An da n paba naxa jambe maɲa. An da an cumpalle mon naxa jambe maɲa. Xa Allah fare sallallahu alaihi wasallam a di ke ko. A ti duna legere ŋa na i rini. A ti tunka ɲugu i bangene tunka ɲugu be Allah ga hinne baki sondo munga kati mere, mere foninga. Kun tunka ɲugu keta i hajuni tuwano ɲa tuwano nari. I nari ri kamma. Inti fo kinni ya mi gana dina ke busiya mi gana fo gore wutu baki maxa dina ke ya. Tonŋu kebe gi maxa ma hagan bogu nan daga ko nanta Allah ti kundu faren ti kundu na gomundi ku ɲonkilunŋa i na naburen kina aradul hayati duniya. I nan tuwaxun xobo bakan maxa ti naburen ŋa o fay ke ken kiye ŋali. A ti kembire a ti yugon na baray fabay a na menjanŋe ɲa danxenne a na menjanŋe ɲa gundalle ma a na saxi menjanŋe ɲa nan xoti faba be gedi sara nan xota do waxi be ga saxe fabe o faya kiye ŋali. Korono kilin toxo sumpu ŋa de. Hadama sumpu xote ɲande. Alla di sumpu xotondi. A ti sumpu kutante ro na aljanna di. An gi suro suro, sumpu kutiyen na maxa wara ŋa, maxa duŋe de. Meti an ti sere kita nan cumpu ŋa, an nan te gajaŋa, ayi, ayi balla ŋa, a yan xonno, ŋi ken tuwo, nta ɲaana maxa giri de. Digame ke fa yere ŋa. A ga na bara ŋa maxa bere. A ga na wura ŋa maxa wure. A ga na nkutalle maxa na tafalle maxu. A ga na ti nta ɲumuna kuɲi. An ti nta nkuna a ku. A xibare ŋa na ra an ti sarna ŋa an ken nan daga. لكل امرئ بما كسبت رهينة. Sere su ge do an geri kebe deberi. An di ɲa ɲimme an ma ɲa sere. Hadamarenme su tele tugiti golle ɲa yi. كل يعمل على شاكلته. Be su goli ɲaana sakulu ɲa kamma. Alla ge dan taga moxo be kamma. An goli ɲaana ta an sakulu ɲa yi. Be su ga du Alla gerni Alla xa banŋe. Alla an tirindini. An gollen po mise. A fo baraxate. Allahu subhanahu wa ta'ala a yan tirindini. An ga tele korosa an gollun ŋa. An ga tele tirindi an gollun ŋa. An ga tele sege sege an gollun ŋa. An ga juni manne sere maxa manne a ri ɲaŋanda ma ɲaŋanda. An ke ŋa ɲaana Xaliqu ke ga ŋalla. Kamun do ɲiɲen kama ŋa ŋalla. A ɲime, sere dan dema, sere man dema, Alla ya xe ŋa ŋollu kuwa. An ken na deberi tani. اعملوا. Alla di ken ko xoron golli, i ke Alla ya xe ŋollu kuwa. Xe faru ɲani maxa ɲiɲe ke kama, i go korosini, i go tegira. Xoron curo de, sure na liŋa Alla da. Kebe ga ku jamane noxon ŋa bonne ŋa na ɲa. Ke duwan xalisi, xa da hakkilun toxo a yimeya. Ku badu, bonondinde be ga ɲaana, xoron na du korosi de. Xoron na maxa fo deberi, Allah subhanahu wa ta'ala ga nti kebe mulla. ولا تسرفوا, israfun ti liŋa Alla da, bonondinden ti liŋa Alla da. Ku gini xoro beni ga jongini. Xoron na fayde, Soninkara o na fini yugoni lampundi. Kallen na maxa ɲa ɲaxaŋa de. Kallen ŋa na ɲa ɲaxaŋa maɲa de. Hadamaren mun cankuna de. Legerun ŋa i nta xa yurumanden bakka sondomen ŋa, i nta xa tu kallen ŋeni kebe, i nta xa tu ɲaxangar ɲaana kebe. O ga kubeni to xo falle, xoroni dema de, ken pale tallan cankunuwa. Lemunu beni garini, i nti fo walla mama gana kara kisima kara, nani ɲaga kalla, tammiso ɲaga kalla, ɲaɲanu ɲaga jongini. Nam cage keta xabilancu jamane su sere ŋa na ri duwa, a su worogin gine ɲa jongini duraŋa. E jomboxonkon xallen pay, e jafunankon xallen pay, e girimaxankon ŋorogen pay, e baraninkon xallen pay, e senegalinkon pay, xor jom, keti ɲaxa ɲani, nti bade ɲani. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahabani, imi ke koyo. A ti manne, a ti sere gana fo deberi, i ke Mahamadu dinan noxon ŋa, a gana ɲi ke Mahamadu gema deberi, ken golle a na tu rad, ken golle an terege nan danŋa. A ɲananda yanguwayi, an ti ɲananda barajiya. Xoron ke nan lay. Xoron na maxa daga bo kallen ŋa, maxa yurumande bo kallen ŋa, bonondinde be ga ɲaana. Gundun kon tampi, geli fure ɲa sonko ŋa na bogu bane, sere tini ɲa ga sitine ga tele ganandi coopérative ni ŋa mangasa ni ŋa, butigi xoro ŋa, ferin boto ni ŋa genene, sukaran boto ni ŋa genene, marun boto ni ŋa genene, naji ni ŋa genene, te ni ŋa genene, makorone, xatin boto, yalo kuɲi taxunu na ke bani a duguba, yonki nan bogu tawna ginin jonki. Silami ŋa mi ŋa na ɲa ke a ma ɲa de, musiba ɲan de. أليس فيكم رجل رشيد؟ Yala haqilanto to ku yugu ŋa ba? Kilunto to ku jamanu ya ba? O nan gongondi gundun kon tampi kara de. Mulu xore ɲan xorene, wuro ɲan xorene, kanana xore ɲan xorene. I ga tele goli ɲa noxoni ŋa. Ken do roxo maxantaxu, ken do keyindu, ken do fofo su dambe i ya su walla. Xasu manime manime na taxu gollen ti ɲaana, tambo xore ŋi xannu. Kun xalisini ganari, an ke ŋi taxunu ku kani noxon ŋa, fofo nti yan xanan noxon ŋa. Hasidaxun bada an ga bonondini moxo su a ga bonno a ta. Yogoni xalle ni hasidaxu ɲa yi. A na maxa toxo. Nga murunu moxo moxo an bono, ay bono ken kille kamma. Xoron ceberi. Allah subhanahu wa ta'ala a safandano ŋu do baten ŋa. Teyenne noge, melikanu ŋu do baten ŋa, wo korosini. Nanta an ga na kara, an nan daga siga Alla jonŋa. An kota, duna kotan cu Allah subhanahu wa ta'ala an pese fesene. Kun koto ganari, kun bara ganari, kambira na gomanŋa. Nanti melikanu na te, ke bara an meni yere geni. An ɲa feti ke jimmi kinŋunŋa. An ɲa feti ke Gine manaxana. An ɲa feti ke Gine taxandini. An ɲa feti ke marayo ke nganana. An ɲa mini paxa paxa ke baray. Hayhata, hayhata. Hayhata, hayhata. Xoron tubi katallay. Xoron cago falle. Xoron cage kata Allah yi. اتقوا يوما. Xoron ke ni kota yi. Kota be o ga sagene kata Allah yi. O do sagen ti telle, o do faben ti telle, o do xamanen ti telle, o do safandanen ti telle. Allahu akbar. Nan citi nan coxondi, nan daga londi kumme noxo bitan binnan bane ga sa. En kam. Hari ke simmare, ke sunonte ɲande, ke diginte ɲande, ke di jote baga, ke di hammi baga. An da ŋini ke an tele mani muru. Ke ge man kumpa manan kumpana. Ke ge man hammi manan ŋammini. Ke ge man cunondi manan ken cunondini. Xoronti me walla. Xoronti latono baka kufinda buya. Xoronti ko ke kota jotini. Allah gana xeeri kinen terin kannana. Hana yan pin maxa waxati ni futuron do bak. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. Sere gana fo kita digamu ka kamanna yampo maxa. Allah gana yampo su maxa, ku yampanten ŋa su maxa. Allah gana kara furunne mani xaburanu noro. I goro sama ke barna nondo, di ga tele ke barna nondi. Allah nti ɲa furugi bogu musiba kay. Awa ya gare ɲa no Mukul Sunu Jabira. Nan bogiri maxa le ya busela. Xirindi fo ke 00227 80 36 11 17. الصبر صبران، صبر على طاعة وصبر عن المعصية. Nan ceberi Allah mbaten kama, Allah mbaten ɲimeni seberi yenye. An ɲimi seberi Allah nte wo. Allah mbaten xote ɲani. Farlancalu ku keregi, a xote ɲani. Fejiri, salifana, laxasara, futuro, soxofo, a xote ɲani. Ntarin kandani. Hadamaren men Allah ɲaga, Allah subhanahu wa ta'ala ke ɲana geto danga, a to nan ceberi, bire ke noxonga duna i me jati, nan taxu ɲiɲe ke kama sebere ɲani nondi nan danga. Ken pala a xote ɲande a nefi. Nan bire ku debu noxo seberiye ɲani. Nan bire ku xabilani noxo seberiye ɲani. Nan bire ku jamanu noxo seberiye ɲani. Nan bire ku kani noxo seberiye ɲani. Nan bire haran kompen dan bire naxa wallahi seberiye ɲani. An gana seberi an nan bire ndaxamu. An nan kompen ndaxamu, an nan caxan ndaxamu. An gemi seberi wallahi ke su ɲana nda jahannaba yimbe ɲa. Duna fofo suni seberiya. Aljanna nti kitene seberiyen pala, aljanna jonkoni seberiyen ɲa. Seberi na linga Allah da. Allah ni fo taga duna. A ga n parampara seberi. Xoron ceberi la jarabi ŋure. Xoron ceberi musiba ni ŋure. La jarabi yeke Allah di rifti mana yi. Li hikima. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Leɲugu ku sikki, o nan cage kati qissa ke, o na kiɲandi. Allah da suutu baka fe, i go maxa na la jarabi, i goli ɲaŋa nan xana. Lemun pati falle. Allah subhanahu wa ta'ala, kebe geri ke yugo kita, na buruku, a do goli ɲaŋanon bane, fayano li, na loro gunnen noxo ŋa i di ɲogo ŋalle ŋuti da daga. A ti, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." I ri di na ŋallen konko i da daga. A ti, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." I di tammison konko i di daga. A ti, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Allahu akbar. Soxuban do lellen naxa ŋa ɲa kiti duro yi. Fofo nta maxa. Soxuban do lellen naxa ɲa kiti duro har bane nta maxa. Soronda banna ma ŋori. I ri xadi na i da korinte ŋori. Soronda banna ma ŋori. I ri i da korinte ŋori. La jarabiye fo xore. Janguro ni li taxey, goli ɲaŋano be ge ɲa maxa, ku be ni gi toxa maxa, i ga bana banantelle, i ga bana banantelle, i ri i kori logo manga i ga yigana. Janguro ndaraga, ale seme, i su daga i ri toxo. Yaqen bono gelire mumbuci. Allahu akbaru. La jarabiyen payke, a fo xore. Kota bane dangana yigoni. A daga ra kan noxonŋa, a di ni sakka. A ti, "Ya Aba Abdallah." A ti, "Abdallah faba ɲa kan moxo." A ti, "Xeeri ɲani, moxo ni xeeri ɲayi. Alhamdulillah, inda Allah tiga. Allah giri kebe ɲaŋinda ma ɲa komena." A ti, "Anga ke alhala di, mani xeeri ni Allah giri ɲaŋanda. Mani xeeri nan ke maxa yere. Yiganden nta maxa, soranan nta maxa, har banen nta maxa, mani xeeri nan ke maxa yere." Ya Aba Abdallah. A ti, "Xeerin cuyi maxa. Amma wori laga diga munu ba, laga jabini. Amma wori nene nginga laga Allah kufana ba. Ndalla tiga, ndalla mama, Allah di fo ɲoŋinda. A ti yogo wono Alla di ke yanqandan kamma, nenen ta ŋa Alla ga tini alhamdulillah. Alla nta Alla barka soxondini. Yogo wono Alla di yanqandan kamma, an canko an te tu, an ga Alla tigana, an jifile, an hawje, an kilun bono, Alla me ken kiɲi n ke. N ke da Alla tiganda Alla ma. Allahu akbar. Kanta. Oro na Alla tiga, o na Alla mama. Oro na Alla tiga, o na Alla mama. N terin kandano, Alla mi fo toxo da. Alla mi fo toxo da. Ko salafu ni xissa mana ni o na tu. Nanti ko mo ɲandango kani. Alla di la jarabi ɲini. Ko mo ɲandango kani, Alla gidi la jarabi ɲankandi kamma. La jarabi ke i da wure tu nanti Alla di ɲa li hikma. I di tu nanti kome lanti birene ɲiɲe ke kamma nan daga Allah subhanahu wa ta'ala di man la jarabi. Duna ni examen kaɲa, o xa na tu nanto fay examen ɲa noxon ŋa. O kuto nan biri a ba, Alla na maxa examen ɲoŋoyi ba. A na maxa ŋa examen lemmen ŋa. A na maxa examen ɲa ŋa nda ɲoxun ŋa. A na maxa examen ɲa ŋa nda nteyinu naxa. A na maxa examen ɲa nda ngubudoni naxa. A na maxa examen ɲa nda ntaxallemmo naxa. A na maxa examen ɲa ŋa nda an cumpallemmo naxa. A na maxa examen ɲa ŋa naburen ŋa ba. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. A na hada rona aljanna ya. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. A na hada ŋa ya, na rondini aljanna kundu ɲa yi. Soro fono misalu me marai. I xote me ma hakita. I lese me ma hakita. I suno me ma hakita. I toxu me ma hakita. I dimina me ma hakita. Soro fono ɲanda hasama ɲiɲen kamma. Annabi ɲimmun xatiba ki jamanen noxon ŋa. Xifarun xatiba ki fabankanin noxon ŋa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Makkan kondi gomaren pene Makka noxon ŋa, sino sikki, yiganden to xobene Makka ɲiɲen kamma. I be gana yiganden xobey, xabila mumay na ɲaŋa man xata. Yaxalle maxuntono, ladalle maxuntono, serenti kuɲini, serenti telebegiya. Debe muma sino sikki, yiganden te gageniya. Yigandu be ge ɲi maxa na su yiga na su ɲama. Na li nabure be gi maxa na su yiga na su ɲama. Na lo sindikunŋa. I gana si tifure be wori sindikunŋa na su yiga na su ɲama. Fete xaso be gano na su yiga na su ɲama. Na li na yiti doru ɲiga. Keni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Allah di melikanu ngi duwa yugo be danga. Ke la jarabi di ken kita. Nke dan ke ɲana kan moxo ken. Anto ya kitana. Nke dan ke ni kan ni. O sigani manne. O qimani manne. Yalo derese nga labange ba. Yali kashe wo kama labange ba. Yalo tin o tuinto ɲana la maxa ba. Mannen cigi, mannen cigi la jarabi nga tin ke dan ke kitana. A di soron kita, soro be ni ga linga Allah danga safwatu safwa. Keni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam la jarabi ni ken kita. A di sunon damben cu wori, a di jamben damben cu wori, a di toxen damben cu wori. A gana ɲa lenkalle Muhammadu do sama, a di yire mun tugu numbulu. Leɲugu sikki, a di su tugu numbulu. Leɲaxaru, a da su buluma leɲaxarin bane. Tuwano ngodi ke moxo be. Ken bane an da falle wori ta xasu tumi. Fatimata binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu bun Abdullah bun Abdul Muttalibi. Xonnon daga meɲa kisimerenga na Huseyni xannen kutu Karbala. Egeri 10 be ra fete nga kota, an pungu 60 do fo 10. A su 10 mininte, a su ga tigi na fete noxo nga yunko landa xannun da gijingo. Kembire na linna yunko lankutu baki. La jarabi dangini. Yala lantu kumulaba. En kama. Allah ti, يا عبادي، ليس عطائي بإكرام، ولا حرماني بإهانة. A ti n kuye feti dorontaxuyi, n kuye feti fosonŋuntaxuya. N kumeyen xa feti roxo maxantaxuya. بل إن عطائي ابتلاء وحرماني دواء. N ga na n ko, n da la jarabi, n ga na n kuma, n da n jara. N ga na n kuma, n da n jara. Ke yugo Alla di la jarabi renmu ŋa. Alla di la jarabi naburen ŋa. Xey fare fe, annabi ɲimme fe, Alla kome yani. Mukke ke toxo a maxa, a do mukke ke toxo Masalama. A ti lenki ya Aba Abdallahi na wuya maxa. A ti bisimilla. Mukken bogu waxati go, a ga ri na do yigande lingo i salli. A gi soxu wo ŋa, tege fori sigi mukke ke kamma. A tandi ke yugo be wala an gi kawa la jarabiye ŋa, a ga la kufana, a ga la mamana, an gi ti danga tana Alla kufana manne kamma. A ti ke yugo aljanna ɲa fay ka ti da aljanna i di bitembe gi da aljanna naxa i di wori. O ga maxa la jarabi ko xeni nda kamma, an ti ke daraja kitana. Sasa a di ke daraja kita. Na sababu ɲa, a salle me ɲa kiɲana yere, a sume me ɲa kiɲana yere, a sadaxa me ɲa kiɲana yere. Ma ke la jarabi ya gandi kita. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Kamma Alla wa i da. Illen kere, a ti danga, a ti Alla di kawande koyinŋa. A ti ngeri ke digame be konanda Allah subhanahu wa ta'ala di tege fo xayinŋa na linjabi. Tinge tanda ŋa na Alla kufana manne kamma. Alla ti ga, Alla ga maxa ke la jarabe yan xannan kamma, an ti ku daraja ni kitana. Xoro xan ceberi la jarabe ŋure. La jarabe ni xeeri yayi. La jarabe ni nema ɲayi. La jarabe ni jarande ɲayi kome da Alla naxa. Alla mori ti duna nan to na la su kitawo. A to na li ɲiɲe ke kama o na li golli. O kuyi manca yi golle ko yi mulla mene. O na natija yigo kita, o na résultat yigo kita, o na naburun kita, o na fofo kita, o da Alla misarti ken kamma. Alla to na li golliɲa, soro ɲando sama ɲiɲe ke kamma. Laydu be gida, o da Alla naxa, o na li golliɲa ɲiɲe ke kamma. A to gana daga lahara, o gana ro aljanna, لهم ما يشاءون. Kebe ga lungo da keta, i na su kino aljanna. Xa fofo su lanti kini no yere. O na la jarabi o renmu ŋa. O na la jarabi yoxun kani ŋa, o do kinani naxa, o do teynu naxa, o do gubudoni naxa, o do taxallemu naxa, o do sumpallemu naxa, o do sarano naxa ŋa, o saha ŋa, o nabure ŋa, o fofo su, Allahu subhanahu wa ta'ala ti yo la jarabi na su ya. Xa la jarabi ke a ri seberi ye ɲa muro maxa. استعينوا بالصبر والصلاة. Kote ŋa na ri an nan ceberi. La jarabi ŋa na ri an nan ceberi. Fofo ga na ri an na sali jonŋu ta na rakani fili sali. An nan kitte ŋutu kama an na ti ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala ga kebe muru nan maxa. Keni ken bane nan digan kanne mugu. Ya Rabbi, ya Rabbi. A na ti ya malaika, a na melikanu ya sede. Amin ke kome wori ba. A gi giri ke waxati a giri nga ŋundi ke bane murunu maxa. لا أريد منهم جزاء ولا شكورا. Meti nin tiga, meti nin tuga, ni ke bane ya muruni maxa, ni digan xanne ke mugu. I na ti ya Rabbi, ya Rabbi. An da lemmun naxa, an na ti ya Rabbi. An da kinen naxa, an na ti ya Rabbi. An da ŋaxinu naxa, an na ti ya Rabbi. An do fofo su naxa, an na ti ya Rabbi. Janguro ŋa na ra, an na ti ya Rabbi. Ni ke bane ya muruna maxa. Nka mangana noye ɲoŋi naŋa. Maxa sere langa de. Alla, an ga na fulane kanda, an ga na wara kanda killen kama. N kama, a tora kebe gi n kama, na seberiye kini n kama, na haqile sere kine. An na sondomme ɲillandi, sondomme ŋa an Alla be maxa. An ga yilla na moxo be ga liŋa, an na haqile sere kine. An na sondomme ke yilla, ni xonnaxu be ga yi, an na bogu na, an na ɲa xonne. A gi dallo dala malla gi dan duwa wun jabe xa maxa sere langa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti langande maɲa. Alla nti langanda mulla. Alla nti langande mulla. Langande ti liŋa Alla danŋa. Allah subhanahu wa ta'ala a nti langanda xa mulla. Ke ɲani hadamarenme komen na tu nanti xote be gan kamma. La jarabiye be gan kamma. Allah subhanahu wa ta'ala a ni ke ɲana manne. Hadisi qudusi ŋa, hadisa ke digamen gobi, yogo na ti sahihu, yogo na ti a sahante fe. Almuhimmu, وعزتي وجلالي لا أقبض عبدي المؤمن وأنا أحب أن أرحمه إلا ابتليته بكل سيئة كان عملها. وعزتي وجلالي لا أقبض عبدي المؤمن وأنا أحب أن أرحمه إلا ابتليته بكل سيئة كان عملها. Allah subhanahu wa ta'ala ti n kuna ti n tunkaxun ŋa. N ti n kome ɲonkin bagandini duna noxo ke. Mumini ɲagini, a ga liŋi n da ŋa, n ŋi mulla na ŋi neyi. N lanta bagandi duna noxo ŋemi la jarabe yan xanda kamma. سقما في جسمه, na jangurori. Aw iqtaran fi rizqihi, na xote ra kama worsexen ŋa. Aw musiba fi malihi, wala xa na musiba yanqanda kama naburen ŋa. Aw wa waladihi, wala xa renmun ŋa, na Alla jarabi ti renmun ŋa. An na ri, an na kome sure wori. Komo be ga Alla npinŋa kiyen do wuro. Soron na liŋi da, sumpun na liŋi da, a duroxotonte, a naxanin citinte, an na wori Alla na Alla jarabi ti renmun ŋa. Hamman kono ken kamanda. A toxo yimme ayi ba? La. Alla di tanbo a tugey ba? La. Alla bere ya ba? La. Alla nti mulla ba? La. A di fo a ɲa gundon ŋa ba? La. Abadan, abadan, abadan. Kalla. Ya ibadi, laysa ata'i ikraman, wala hirmani ihana. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ti, n kuyen peti dorontaxu ya, n kuyen peti xoniye ya, n kuyen peti nanti n ga mulla nan xoto duna su ya, n kuye bal ata'i ibtila. N ga na xeeri kini an ŋa, n da Alla jarabi. N ga na n kuma xeeri ke, n da n jarabi. N da n jarabi, an na ke tu jarandi ɲaana. Alla ni kome sere ɲa jarabini. Annabillahi Nuhu alayhi salatu wassalam a ri jarabi i yaqi renmen ŋa. Lutu a ri jarabi ti yaqen ŋa. Musa a ri jarabi ti jamaane muma ŋa, Bani Israila muma, Firawuna di qabila. Qaruna woyi, Firawuna woyi. A da su gomu, a do kafiri xoore ku su gomu. Annabillahi Musa alayhi salatu wassalam. Alla di Isa jarabi ti Hawariyuna ni ŋa. A di Muhammadu jarabi ti Qurayshi ni. Faba filla, renmu kisima baane, bayi, lenmu kawu, lenmu a di Muhammadu jarabi ti ya. Muhammadu do kebe geri tonŋu ɲaani. Muhammadu do kebe geri hari haqilante, hari turinte ŋotu nanti Muhammadu do tonŋu ɲaani. A sahabani ŋi daga Ethiopie jamaane ŋa, i daga kati Ethiopie tunka ɲugo ŋa. Kesu saran kafiri ni ɲille xadi, na soro ɲa girindi nan daga, migani kun kini sahabani ku kini kun ŋa, i ni ɲi sogo ŋa. Tunka ɲugondi Jafaru xo. A ti Jafaru na li a ni moxo ko. A ti, ayyuhal maliku, kunna qawman ahla jahiliya, na'budul asnam, wa nakulu mayyita, wa natil fawahisha, wa naqta'ul arhama, wa nusi'ul jiwara, yakulul qawiyyu minna da'if. Fakunna ala zalika hatta ba'asa Allahu ilayna rasulan na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu, fada'ana ila Allahi linuwahhidahu wa na'budahu wa nakhla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi min al-hijarati wal awsani, wa amarna bi sidqil hadisi wa ada'il amana wa silatir rahimi wa husnil jiwari wal kaffu anil maharimi wad dima, wa nahana anil fawahishi wa qawli zuri wa akli malil yatimi wa qazfil muhsana, wa amarna an na'buda Allaha wahdahu la nushriku bihi shay'an, wa amarna bis salati waz zakati was siyami. Allahu akbar. Faghada alayna qawmuna fayu'azzibuna wa yuftinuna an dinina. Allahu akbar. Liyarudduna ila ibadatil awsan min ibadatillahi an nastahilla ma kunna nastahillu min al khaba'is. Tunka ɲugondi menji mindi. A giri ke xutuba gile terinka. Ja'far buna Abi Talib. A ti Makkan kolli, xonnolli, i di ke digame a kore ha sorolli, tinna hakiniya, ku soro gede ha botu manne ɲa, soron na giri jamane ŋa i soron ni botu, i di digamu kore yali tongoni ke ŋa ba. A ti n terinka tunka ɲugoni moxo ko, a ta moxo ko. A to ɲi kafiraxu ɲa yi, o ɲi jahilaxu ɲa yi, o ɲi munoni ɲa bata, o ɲi kerindini munoni ɲa danŋa, o ɲi goli buren damben cuɲana, o yi jenini, o yi xenne me yaxunŋa, o yi killen kutini me kanu, o yi sumpu kutini, o taxalle mola i ragana o na keri, o na ro taxalle ma ɲaxen kamma o na jeni, o yi dolo minini, o yi goli buren damben cuɲana, lampunto, sembe nga kubene na xeniya, i ni na bure legiya. O toxo ke ɲa yi, Allah subhanahu wa ta'ala da annabi ɲimme xayoya, o wa dambentu, o ya xilentu, o ya tondunkaxuntu, o ya daxennaxuntu, o wotu nanti sereyane Alla bante ɲana, sononte ɲana, mi jeni abada, mi Alla nkuta abada, a hajuntu wandi yaxare maxa. A di manne ko a do gangu, nanto na Alla gamba naxun cebe tindi, o na Alla bane botu, o ga kebe kamma o na wara, o do fabani do kisimani, o ɲi munu batebe o na wara de, a do gidu, a do sollu, o geni kube o ni wara. Alla nti ken mulla. O na layidun timmandi, o na sumpun coli, o na ncuro kati meya, o na ŋinno taxalle monŋa. Fo ganti serebe maxa, o na hinna kapalle, o na hinno kapalle monŋa. O na maxa harame yiga, o na halale ɲiga, o na maxa alhatimu nabure ɲiga, o na maxa yaxarunŋa o ga garen ti finiya, o na maxa gare ti fimeya, o na maxa mere mumbu sumey. Allahu akbar. O sorondi katoyi, nanti yo fitinana, yo jarebini, ke yugo do demaya, nanto nan calli, o nan cumi, o na jakkan bagandi. A wayri katoyi, nanti mi ga no yillandi, nanti tolo fitinandi. Ke bani yani. Allahu akbar. En kama. Ko ke yugo be Jafaru geda maxan kutonko, i mi ke a ga yo ku gayba. Ke yugo bani yani. A geri ku be ni ko, a do ga kaba. O na maxa goli buren de beni, o na goli siren de beni. A do kaba, o na ncuro kati meya. A do kaba, o na ɲurumandi meya. A do kaba, o na maxa sumpu kutu, o na maxa jeni, o na maxa gara, o na maxa gigiru nabure ɲiga. A do kaba kisuwa. An ga na xe taxanden ko lenki Soninkara, an mi gaja ɲonkutu. Fitina ɲani wo. Sumpu kutana ɲani. Mige toxo ya xo mbagandini ga mpayina, o xo an gere harame ɲa ko. Halali. I ti duna legere ŋa na yirini. Tonŋu ɲa ɲana, tonŋu ɲime koŋe, a da koŋana. Ya xo yazliqunaka, soron na ɲa gotini ga ŋa maxini. Alla ti kere ŋa na karaxe nan taxandi. Gajaŋe nan maxa ɲa. Soron nan maxa kuti, sumpu nan maxa kuti, xeye ŋa na dalla maɲa, furenti tumana habe ga toxo birenŋa, fitina ɲana ha kamma. Xa ŋa na ko lenko ku kara ku Soninko, o ku Soninko ande no ya tu. An ga na xe taxanden ko Soninkara ndi musiban. Bane na giri a na yada xe maxantalle mon kamma. A na xe ɲiga moxo be ga liŋa da. Kendi golu buru ɲaŋa, a na daga su siti, a na daga su tonto. Ay go na kara, a na daga lahara, e xaqe, wallahi a ma kiɲe. Laqe xa lanto kono. An ga na ko an na ɲa xonneya. Ke ma ga na birene, i mulla ni lemmen ŋa i bawo, i mulla ni lemmen ŋa ga, an lemmen ŋa haramen kamma. An ŋi taxuna, an mi karantuge mero. An ga n xawati na lemmen da ŋa sado kallen ga rini. A bogu meya, hara ga na ɲa doroke banan paba giri toxo. A ga na ɲa ɲiɲe banan paba giri toxo. A gi ɲa na bana, a ga gallen noxon ŋa. Xeye maxantan po ɲani. Ke ɲa gi ɲa lenki. Fitina su ga duna noxon ŋa ke xeya. Manga ni wande haqqe ɲiga. Manga ni n kapalle mo ŋa xe ɲiga. Ke lahara dumbe ɲande. Kallen xayido batte. Furun daga de, soro be ni geri kittelo wande xeyen kamma i daga i lantaxa yillene. Rabbi rji'uni di ken ko, xalla di jaabi Qur'ane noxon ŋa. Rabbi rji'uni, Alla ni ɲillandi de, n na li duna, lere bane, miniti bane, kota bane, ni ɲi goli sire ɲana. La'alli a'malu salihan fima taraktu. N geri kubeni bonondi millahi sorondini. Kalla. Alla ntaxa yillene, ale ɲani returunte. Sasa habeni ginterin kana din key mo suwande. O nti fayini. O xa na maxa rabbi rji'uni ko. O nti sorondini. An ŋe ma sorondi yere, an ga na karantele rabbi rji'uni ke kuwa. Soro fono ngeri ko moxo be an xatela ko kundu ɲayi. Hara an ga na aljanna kita ŋini misini. Aljanna an ga na kita ŋini misini. Hantintindini manne. Aljanna an ga na ro a ŋini misini. Engeri ke golli bucce debere, Alla di ke sukine, ŋani tu. Ŋani tu na fo xoren debere, a debere yen ke ɲindaŋa. Ndi gigire sorogo, gigiri bane, ŋani tu mi keme gigire sorogo. Ndi silame dema, ndi tampinte dema, ndi dullinte dema, ndi sumpu soli. En ɲinne jangirante, ndi silaw zati beyni deberi nan tere sorondo me naxaŋa, na fitinan keri. Ndi ken deberi, ken ɲani ke daraja kiniŋa. Ŋani tu nti ŋuyi mu ma ɲana keŋa. Hara ŋa na ro aljanna ni misiri fara me. Alla nto ni misiri. Alla nto ro ni misun kaŋa. Xa i be ga na daga an taxa rini. Ayi, an taxa sagene. Soron pay ke barzaxu ŋa mi dangi de. Sela ga hada i dangiya. I mi dangi do jote ɲini do hamu ɲini. I mulla na li duna noxo geri kebe bonondi na sorondi. I geri kebe bonondi kinŋu ŋa. I geri kebe bonondi soro konpe ŋa. I geri kebe bonondi marani ŋa, xencendi noxu ŋa. I geri gube be ɲa. I geri jambe be ɲa. I geri tolonŋo mbalaxu be ɲa. I geri kebe bonondi tusen noxu ŋa, kagume mi tolonŋo, tolonŋo mbalaxu ŋa. An ɲaxun do an lemun naxa ŋa. An da ɲaxun naxa, an da lemun naxa, an da kiina naxa, an da teyinu naxa, an da gubudoni naxa, kalu xoron do naxa, kalu tugunu do kalu tugunu naxa, soron do soron daga lenki, i ri me ɲi no ŋa, i nta ti ga sorondi. Xoron ke beri. Ke be o ga bara ŋa xore ɲande. Kalle. Wallahi filamane fe fi xore ɲani. Alla ga na noxundi.